Prezidente Timor-Leste Presi Uniaun TLPU Cândido Alves ho Sekretáriu-Jerál TLPU Zizito da Costa, husu Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál MAPCOMS, Francisco Martins da Costa Pereira Jerónimo, atu hafuan boot dada hikas fali keixa ba Ministériu Públiku, hodi garante liberdade imprensa ne'ebé konsagra iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Sekretáriu-Jerál TLPU Zizito da Costa hato'o ida-ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha sede TLPU Taibesi, Dili, kinta-feira loron 26 fulan Maiu tinan 2022. TLPU mós husu ba MAPCOMS atu uza direitu resposta ba baze no Lei Komunikasaun Sosiál artigu 2, iha alínea F, ka direitu hodi halo loos, direitu ba ema singulár ka koletiva ida-idak halo loos notísia ne'ebé publika ka fó sai faktus ba la loos kona-ba nia. Tuirmai deklarasaun kompletu husi Sekretáriu-Jerál TLPU Zizito da Costa. Husi reportajen ba kazu ida-ne'e, maka iha loron 23 fulan Maiu 2022, membru organizasaun TLPU ne'ebé naran temi iha leten hetan notifikasaun hanesan suspeitu hodi presta deklarasaun ba kazu denúnsia kalunioza. Nune'e TLPU hanesan organizasaun ne'ebé halo advokasia maka'as ba liberdade imprensa, sente triste ho asaun Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Martins da Costa Pereira Jerónimo, ne'ebé halo keixa hasoru jornalista tutan.com, Señór Francisco Belo Simões da Costa, denúnsia kalunioza tuir Kódigu Penál, artigu 285. 85, sin. TLPU konsidera Ministru Francisco Martins ne'ebé halo keixa hasoru jornalista ne'e tristeza boot ida ba liberdade imprensa iha Timor-Leste. Tanba ministériu ida ne'ebé mak kompeténsia no fó responsabilidade atu garante independénsia média nian, no independénsia órgaun komunikasaun sosiál atu hametin Estadu de Direitu Demokrátiku. TLPU mós sente triste ba keixa ne'e tanba mosu iha momentu ne'ebé Timor-Leste nia índise liberdade imprensa hetan di'ak husi 71 ba 17. Ne'ebé loloos Timor-Leste sente orgullu, maibé iha momentu hanesan ministériu kompetente ne'e uza Kódigu Penál hodi kriminaliza fali servisu ka obra jornalizmu. Hafoin TLPU rekolla dadus no análize obra ka notísia ne'ebé publika iha tutan.com, preenxe duni Lei Komunikasaun Sosiál iha artigu 2 no Kódigu Deontolojia nian. Tanba ne'e, primeiru, TLPU husu ba Ministru Francisco Martins da Costa Pereira Jerónimo atu ho fuan boot dada hikas fali nia keixa ne'ebé hato'o ba Ministériu Públiku. Objetivu husi TLPU nian katak hakarak fó garantia ba liberdade imprensa ne'ebé konsagra ona iha Konstituisaun da Repúblika. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post.